voor dat, een computer is just when een computer gewoon tapu, aman dere, mina sap. Sabra sisa, maar we gaan door naar een programma Akomfo. Na wie zijn die mensen? Dit is nou een Mac computer. Voor het eerst misschien Mac een crash, want een crash. En Mac nee crash. You know, nee, stop. Maar die sabra sisa, sorry voor inkom. Asani sisa sa, maar in elk geval mensen brand sisa. Alleen van mijn Taki, we gaan gewoon door. We gaan gewoon door brand sisa. Naar een programma en we tak atori dus gewoon door like van moest taki brand sisa. Kom je even, if alles aan de jabong. Ja mensen, sorry voor dit, sorry voor dat. Maar alles aan de bakapong, maar sorry voor 10 minuten. We was abra go door chinzo moro langa in het programma Akomfo. Nou, wie zijn die mensen brand sisa? Maar samen wat tegen brand sisa, in een heel jugu, in een heel problema, sam, en het internet is dus zo weer het mensen. Internet is zo weer het. Maar lugu sa mi kan toe, if we kan doen een centraal wiki. Voor zitten, maar kan je van alle kon kan je daarom toe, als aan is dus zo noemen de aan internet mensen up and down. Maar ik zou me tegen brengen sisa. Ahe bruya san de in de benaming sa des ma eji konvo. Unlek libi sama sa mu zubran sisa. Unom storu na ade ning. Je verstaan? Zo moest horen aan Taki 1, 2, 3. Convo in het algemeen is Wang. Je hebt verschillende van de Taki, verschillende Convo. Je hebt verschillende Libisama. Een karakter voor Libisma de helemaal anders. En voor Convo naar Sem. Omdat zij de branche is, wan kumanti, abe sabi sana na tata jeng. Wan puku, abe sabi sana na tata jeng. Wan aisa, abe sabi sana na tata jeng. En wan sani, sap wan sani, den gron Convo, toch? Je ziet de magie allemaal ning, soort bepaalde ning, soort alle soort ning. Gron Convo, nooit eka visie, voor doen roko. Altijd a bakasei a de in a dungru e de roko. Teishen so te da iwan boskopu a chawan san consolio. Maar voor konta pa voorgrond, voor doen roko, no. Uno shen. Moro furu ya bi de trakonvo, sei waka kon e du den pistori dati. Omdat zij de lefa je here mai taki na watra wenu na wa schemermen ala soort konvo e Meki kon gudo. O kon jimoni. De mambe ya bi so mambe taki na komanti aleba komanti. Toch? Ako Meki gudo bika ala sansan ala boto sei sumu a gudo dat aigiyo. Anotro. Luku ina her libi toch. Ina konvo libi toch. Libisma de manipulatie objaman. De wan se kade se objaman. Se ke objaman. De man objaman. E tegisma altijd taki. Altijd je waka godare toch. Te waka godare. A eerste sansa de mo pigi leg je uit taki. De konvo te you do so. Yo kon gudo. Want a konvo disi na wan fa de kare na wan pranasi konvo. Na ede komu konvo fa pranasi. O Meki kon gudo. Na ede aisa fa pranasi. O Meki kon gudo. Na lariteit. Na lariteit a mij tegen dat die. Bika lukuno. E wan obia man srevi. Sabi. Tak soan konvo. E fa abeng. O kon gudo. Maar te waka goine kampo. Toch? E begi. Want a begi toch. Te kone toch. Want awami chamoni jen toch. Want daarom otte ja des de lariteit is dat ik kan trouwen money jen dat aka money. You must sabi te igos don feso op ya mama te da ki oko gudu. If a man te da ki alasa no wakasuita nga you te you do disi ja konvo disi. Dat is goed, dat is mooi. Maar zodra je era ma opo te da ki a konvo disi oko gudu ka waka guara. Ina poti money ina manisi. Ja
big man this money, no? Parlement. No, je kan het direct stoppen. Omdat zij de branche zijn. Amo kon tegen omen ning en amo tegen omen watra. Ne watra sa im wasi. Amo tegen omen tangia gopoti. Omen money sa kan de use le bisma ino abi amo tegen dat im go do this, im go do dati. Maar je snapt zo'n tijd, zo libisma, ze zijn zo mooi om te pakken. Terema yere watra, terema yere ning, terema bruya. Je bent tak ai. In wera bereketi disi, want a bereketi na tava puku gado. In wera boy disi, a boy disi na wa yok na komati boy, na a boy disi na wa apuku boy, a tai disi na wa ingi tai. Do te na wan kapten inge of wan busi inge do tako wa busi inge do katako wa pia inge wan isap to wan konfo na abenga tinera. De man se gi konfo benga tinen wan konfo. De man se kanga de ning. Im accident pede mamu panga de ning disi. Omdat se de bransi sa. Sabi. Wie lek libis ma toch? Wanneer toch wap omen soms maar ben 15 16. Maar ja wan libis ma. Wat zeg je op 15 16? Zeg je op 3? Zeg je op 2 Ja, ik zeg de waarom. Je hebt een voornaam, je hebt een familienaam, je hebt een achternaam, je hebt een met alles. Manipulatie. Manipulatie dat is branasi sa. And if you take a manipulatie spot are you edde. Branasi sa. Dan you not like libis maar je bent. Want look toch. So libis maar toch branasi sa. Awatori weet je toch. Awatori. Awatori sweetie. Of dat zijn de branasi sa. Look. Te you na wat te breman toch? En dan kan go taki ja mesreman, ja mesreman, ja van de kara, ja monteur, ja piloot. Niet toch, helemaal niet toch? Helemaal niet. Je kan make a mistake dati. Je kan viri, maar je kan taki abra diploma dat wan sani, if je want te breman, ja piloot toch? Maar dat ben je shit toch? De masa kame kwang kromanti watra. De mego tak de maka mek apuku watra. Aduma kama watra. Bakru watra. Leba watra. Alles watra. Maar de maka mek kwang watra no akromanti watra. Maar de mego play mitra watra. En tide mij play. Dat jestaki tapuno de. Want dan a jestaki de mego mek de mek ning. Alles wat ne de mo biki mek tak. Ja. Adisa wa moksi kromanti want moksi wa ingi want waka wa ingi da wa moksi santo waka wa fodu da wa moksi de mek so watra meka watra is so want pota kromanti pota fodu an kromanti wat sama da wasting want amai waka wa kromanti da do dati da beida de me jawani da yeshito sarema edo. De shit oké, dat de man is, hij kom, hij suku, nomo, bruya yo, san gonen, ko suku yepi, maar samen doe je, ameji omen so ning voor alles aan de yotak, ja, maar juist als do dape, wasane te itaki, opoyara. Maar dit zo, if iets don vast na stuur dat in een oppo, of je vrede voor oppo, of je breedte sa jujere. En dat nou zijn het toch, wij worden snel blij toch. We breedte snel. Omdat zeiden we breedte snel, we breedte omdat we suku jepi. We breedte omdat zeiden o wakatumsi voor een maar een ook alweer. Dat doe ik vind ja dat ai. Dit is na a passie.
Maar in je schrijven, je sabi dat ik zei je rejazo, is een beetje is een beetje te veel. Is een beetje te veel om te horen en om te doen. En dan moet je sami abi no de novo fudusa na sparise etegi, alibi sparise etegi mi. De nesa maka jimi, mi no ma ko over eens anga de nesa mi abi imi edesa wan ko over etegi mi no de. Daarom ti de branasisa. Mi moest tegen wansane. De manipulatie, overname, is heel groot. If you waka go tap wa obiama, dan man kan alla soort neji. Dan meka man leg je uit. Sana, amo kan uitleg je. Amo kan boeia uitleg je dat je zelf nog maar begrijpt. Of kan dat maar tegen een actie doen voor je actie doen zie. Dat je shide maar ik waka nanga dit sanity tap you. Dat je actie doen zie. Of dat je een actie doet, want als de lange denken dat je bedoelt zo. No? Deze doen veel zo op je man. Op je man moest abten je voor al de tijd. En dat trobi even na €1 €2 am abgiju. Because je waka goning voor actie voor potita papasi. En dat is een verplichting. Nee, verplicht. En ook altijd dat je no. Altijd dat je no de. En je chato. Na lekfa de komende dagen. Dus bij Karon dus maar premies de mino bij Makaron. Omdat zeide Akomfo voor mij, de kovo voor mij na tata. Zo mi taki mi do so. Dat maar voor doen, mi no ka afronto. Na lekfa jogos don fest ha obia mandisi of a obia umarisi. Da obia te taki luku so. A obia di say taki of a obia di say taki. Da you know mus archi inom abra isrefi. If a man kan feifining, mala den nesa makario you ede tonte naki bub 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 bub. E tak no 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 no. Da you mus sabi sa mai tak dape ano you tori dape. Kada mai tak wa hetra tori kada mai tak en tori. If a man karta kia feifi sot aisa of feifi sot kromanti. Maar je man finisrek in no want de kromanti sa man kari. Dat tak ya no you tora mai tak dape. Amata kia wan kanta si mano you an inoma fados you srefi kon taki iverwa sot sweetie ini iver tak ai isti seki chinso of iverwa yerewa sa yes sloit of vira kwa sa de lafuso. Want luku no teis don fe so obia man to brada si so obia uma. Je eigen na yoka voor jou. Otakanai. Den komfo voor jou. Otakanai. En dan brada si sa metego altijd. Yum sap you srevi. Yum sap te ye firu ansani. Te wasa da lonto. So me da o fame firi. Mensen ya ala de op ala de go sribi. Je waka je fita e saf suma e musu sabe na lektera e wagi tere wagi e ba wagi tide dem aja wagi o me wa mula yo me dak ai okay te yero fo kele kholo dak e wakti a kholo ni no bedde noit pa kholo e mopo na le kyustinto je waka je sribi op je donto e fi futu bi je hati kindi bi hati de tak e wakti a penis no bedde of plastering je se bigi seki tap tak anos mi si no be seki ba sei de seki sang met mi si seki sei de me hor mi no so sei de me figi mi ete ma ten figi mi ede me firu ansani da me bigi taki sei de me fita solis mi gote kwa sigara e smoko sei de solis mi gote kwa shot gostani sei de me tek chiso ya neifer of chiso Florida me koma me kisa firi fudurate. Sei me firu firi tek wa pemba potimi ano.
u sab de sanati. Ano zomaar. Dat zijn we doen. Kulu de ranga isrevi, taka nga isrevi. Da yo sabi sa yulek libi sama musudu. Verstaan Fransisa? En dat ina wan bigisani sa yulek libi sama e vrede fudu. Niet dat je vader. We vrede fudu. We weten we last soms si fu ting ang osrevi nee. Maar je kan last ting fu kulu de ranga trawa. I verstaan Fransisa? Erat, we want teigu no. Sa me want teigu tide. Taki no meki ning bruyayo. No meki wan obiasa ma waka kai tapu bruyayo anga ning. No mek dat pesa. Yum sabi wan sani if atake wan kromanti im sabi pa mopo mama say of papa say klaar dat ala sani. Next moro. Next moro na sabi thing. Eva mus waka kona yu o waka ka yu ko tage tei. Eva wa wasi o ko teira ka wa wasi. Eva sta brasisa. Eva wa aisa social mo mama say okay bon, mi bomba. Ina go, ina va obia man ko teira a aisa di sina so aisa dabet. Je hebt dat niet nodig. Dat je no apvan no do. A belangrijkst sociaal ben. Maar zelf padi. Klaar. Trasani na later. Je verstaan? Brasisa. Asom ons waka. Unom suku furu. Want tide van dat de mensen suku pe abigisan de wan sapalibisma meki. Ome dusun duchi ar defene tide. De man feni falibisma meki tide. De man feni fa de kan mek libisma tide. De man feni. Dat wil zeggen. Zo'n ting, yo sabi stani, say sabi. Yo sabi ning, say muskon sabi, bika luku. Na puku gado fu you say bare koko. Te verstaan, te lera tongo fe de yoshi, fa e karen srefi sumana eng. En hetaka puku gado. Na weekend ane apuku gado. Dat teken. Maar no apuku gado anu say de karen. I verstaan brasisa. Adati me on junu bika wili bisma e jineng. Maar no so akomfo neng kantasi. Ano kantasi neng. Ano so. Maar voor me krijg ik makkelijk junu de teken. Verstaan brasisa. Brasisa. Sorry voor alasani. A internet. Sorry voor a kotifa a program. En pardon die alasma sami betaki taki bo belding. Maar als ik zei kom, ga ik vanaf Tamara, go helemaal. Kar alasma zit desani sami moet zitten. Die uno bel me, pardon voor dat. Omdat zonde morgen voor me de rust en hoe de familie op zondag. Ja, maar dan is dat. Me baro een biodi, ina ne van nana, ina ne van tata, obia, gado, kovo, chima kabra profe. Me tegu grand tangi, du teka ting, de kovo juna ting, fu contacti de, fu kos donti de e archi a program a kovo na witani, anga titi, me jiden ala grani, nanga ala le spekivasi, me baro een bigi odi, dan jano, des masam ben desam, no bet desam kombaka, pardon, me barum bape wala mala wan bigi odi tide dape nono de meshi Bibikala, Sandra Wijnaldum, Jim Lawrence, ang Bayo, Nesta King, August Alexander, what is that? Eric again, and A-Tem of H-N, Odi, alas basa we. Pardon voor dati, maar lespeki grani nanga sakafasi me baro dape wan bigi odi en me baro taki uteka dei